¿Bebé celeste? Uy, ¿quién es mi bebé celeste? ¿Quién es? ¿Y tú mi bebé Jax? Jack. ¡No me mueras, ay! Así dices tú, no, que no me mueres, piensas que soy un huesito. ¡Ay! ¡No me mueras! No, no me muerdas, no. No, no me muerdas, no, ay, no. Celeste, no, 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 Celeste, ay. Celeste, no. No, ay, Celeste. Ajá, Celestina. Nom, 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 nom. Ay, no.